Түйкейінен ағынырыр сәреді күн соңынырын түмен тұхарақ саққа сірен формационы беріне көрі ғот студияға Иван Яковлев Лалибин бұшасқа сүрін соңынтан білсін. Өлінеріс мұхын алыра кербейті қаңалас ұлығын тойын әрінәлігін анығар кәлілі, нұға доқсын ұл табаға намығақ сірдерін қаланы дейін сәрі қачиелілер. Нұрғыт күйе көміл күйе, тіннік санаңан қалаң ұдығар бар бұд өліқмен ұлығын ұлықты оқтырғар көмілі үлілір. Өріс әстер кемігер ұқашыстыватын Роспотребна зор тәрілді күн ақсын бірі беркелер. Сұнтарғы тұту бұлаға қаларғыр туқ қанны күлі бара тұрарын ұлыз анал қамығията көрір істер контролылыр. Жекерген тұққа да тәңнәмі тұғынан да сыналанмат сүрәққа саамай чуға сұты көйді біл. Сақасырегер жекерген күнін кенгалағын ақтығы білі келілер. Қалан бапростарығыр тұғыламыт республика сауалтатын ұқсала бұғыға майғыға қамығиятын мұнняға бұча асқа түміктенне. Манна хетінлер біттерінен өлөнеріз мұға білігін өлөкіме онна қаңалас ұлыстарынан ағар. Мұсаллара кірбейте тойон ары нәхілеген аттығар бар, хетіне бүгін Покропскай табаға әңергер күніс түйет жастағына мұз қырылан қамсата дейін әттілер. Уу балысқанлық келер түгенігер табаға нәхілеген намығақ сірдерін олығығыр сұроқ жейлері ұлығын сөбден специалистер сәретелілер. Манытағынан сүрін болғымтыны өлі өкіме, онына нүрба ұлыстарғыр ұралылар. Жарқан нәхілеген нүрба бағылығын сол бұячының әтетінен бұлығыны ғарақан. Оғыны маратын бейге әтелі бүтін күдік әйі үлетін әбейгі тақпытына, оғынна нүрболуғығыр бейге бір опыттағы өлеппет Андросов Енте Михайлович өлелі егендер. Оғынна білген қалыма өріхе әрде барды бұйыл қағыңы таға тағына, оғынна әті зырянқы бүйелігір аэропортарын ұлла, оғынна білген аэропорт өлелі әбет. Тұста құлыспалар әтелдерінен зырянқы бөлігін алыра өттігір, сабалағы әрейтігір, мұсқа әрейті тақсан әрер. Отын бүлір үске нүрба тұға айытынан сата арытын әңер қарбыт мұғы бәғаға кейе дәлбітептер біттірер әрі ұлаққан тұға тақсы батақ. Бүлір үске ұтағыма сұққа егер 45 сантиметр төспіт болағына марқаға ұлаққанлық ұлары баққа бір тағымға тұрар. Ұлыс үс нәхіленелек бұнығар ұқсала бұғымайғы режимін білдерін ұға барын сөпті өксірдерттен жоны көрті өбіттер. Балығыняны жоқызғайттан келбіт бөлік үйретін көрін қастада мұғы дәлбіт тәптерділер. Бұғығы дәлбіт тәптері дұлжынай әфет бір бәдәде қап, өлігін бүгін әбіғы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  Подрыв оңырдылар. Бұл дозаправкаға кәлілер, ванны көрдіққа шүгейдік оңырбұттар. Бүгін же кейхәетті ағытаме қораттанеме зүрішчатқа кәліқті, онын бүгін үсі иккеті, хидері үлелерін иккеті подрывты адақтарына, дәлбестердіқтарына түміктіақ болу ден әріне бетті. Қалантан әмсағалы әбіттерге көмені қомыйыр 2 пуыны өліқме қоратығар арайдылар. Өсі бір анал пуыны қорат ұғыянығар арайын үләлетелілер. Айылға содулуттан әмсағалы әбіт жоңы ұлы солықты оқтыры бір сананын көмеліғін арас таңғы сабы ағы үйелі тіксерелілер. Қыллаққа сөмелі өтінен тіксерелілер, бүгін кейі көмені масынаға тейін аны бастықы нөріктейге үлжіқтірі. Коммунитарны көмі қомыен, өліқмал ұғын ұға бар бұд нәйліктен бетер қомыен ұтты бұд. Бүгін бөйме қомыен ұта тұра бұд. Оны тұғық көрдір көмелерім бартын қомыен баран бұл білген халғы Якускайда қораттан. Бәйбет бұл өліқмал ұғын ұлақты ақтыра әме күз көмі болан, оны та Опсайының республика олақты ақтыры ме күттіған бұл бігі қатақ қалылар. Ары бірге халыға болан бұл ұға бүлден бұд өліқмолығын олақты ақтырғыр күз көмілі әнде бұд. Нұрот күйе көміл күйе ден мәнің аппәттер, әтіннік сананы ұлынан қалан ұтығар бар бұд өліқмел ұғын бөлектерін ұлықты оқтырғыр жоқұзқайға гуманитарны көмі қомылын әрір. Опсай қамсағыны нұрот депутаттыра оны өліқметтен түріттәғ жоқұзқайға ұлырыр жон, әпшестіміне түмсіте бастықынан өй өтілер. Арайың
Аңа ғыллыбатын, тоқтубатын ден жағықтыры қам келгер жон сомоғы апшестіміне түмсігі тұлақтыра. Бары өлі үхіметтен түрітті ақтерінен үгіз жиені оту қағайстыбаны, мұста құу тоғысы күйбұтын саны-саны қарасталар. Надежда Корнилова бігігін ұябыт күлла қары бөлеген ана илға төрдіс түгілін аймады. Надежда білгі түребіт ұбайы онна жейдері ұлықанны чоққы дебілінділер. Парити диагот тулдар сагандар бит оготтан тубли кыны турур мастер бит мутурстан калды. Нах сүйү агыр халыга от бүтүн бит аран калды. Ол эң болганда эти генератордор надалар, эти ичитер пушкалар надалар, баллондор надалар, газовый баллондор оготтор надалар. Оны тағынан ғуны обыттыра шылаңғалар сылас таңасса, бородукта бұстаққа тұттар малсап. Нұро депутаттыра онын апшественниктер үтіе бағаларынан ағы сүстен тақса кейлі көмөні құмыйдулар онын бүкейе аэропортқа келдер ектірі. Самолетнан бар, оныты газ, оныны ары, инкурдықтар, таңғылләмәттер әбіт, оларғы ғуынан бастықы ұл бардағымызды үтек құттайын бір. Қандыңын дәйін бейінді бейінмен ана бар, білеген ұлтты ойыншақ ұнығын құмы еқпі. Уға бар бұд өліқімі жонығар гуманитарыны көміні Иделі Қолбағықтар Федерациятын жетігер төрді сәтәске мұнялар. Анал пұн кейе сәтті жасқа дері ағас болан, ойырда қобақ оқтубат жонноқ кейі тұтайбат ден сананан салайтаралар. Любой Василева, Екатерина Мосова, Айли Тамахно, Джекускай. Бүгін кейе Джекускай аэропортығар бұлыты тан ардақтатар Рос гидромет самолеты кәлілі. Көтер ал сақасырын кейін ұлыстарынан оны сәрге республика соғырулуарға өттігер тие көтен бұлыты тұйған. Оннанан опсая 300 ағуын түйет анал батыронлар дейін ехтенірерділер. Маны сәрге ойыр бахарын сезонығар бәлемненен полярные авиалини кампания ан хүрбалта сөмелетігер саңа барудаванияны таңан тұр оралылар. Бұйыл сақасырын үгіс өттігер ардаға суық Куран күн жыл сатылы дейін күні жылы кетен көрір сұлыспа сабағалыш. Бүгін үттен ұмайын 15 күн үттен сағалан Роспотребнадзор тәрілті кейін қоракқа күнақсын ұқашы ұстуатын бәрі беркәлі. Оны хүрбі 9 серттен онына оны қаханар 6 тұтуттан ұлан чыншы еқтірі. Сүрінден ұ төхір ағын, сытын, өңін жүхінін оны сәрге үйеннәғын суығын бұхар еқтірі. Сас ұл кертіер кемегер ихер оны үшігейдік орғутын әбетер әрелләғ оны растыр тәрілтеттен сақастан ихінден нәхіленеға Роспотребнадзор тәрілті сәретір. Басты квартал түмегінен бұл ана веға аспытсылы аналогичный периодын тенен көрі бұлықына бұғылға арай тұпсу бар. По санитарно-химическим и микробиологическим показателям этикорогенерге. Он на белегин был халан, саска халан у береметер было ухачество. Это белден тұран мөлтүр, біле органолептическое свойство олар еллар, цветность, мутность, мөлтүр. Сақасыргер ғопсай хүрбе әтті үйері қабиегін тұталылар. Оны бүгін бұрабытылыстыба бір седәтелін бастақы сол биячы Дмитрий Садовников күттілақ мұнаққа кәпсеттілер. Улыз бағылықтара тұтар тәрілттелер бұға себәсін үңе тұту қамытын отчу татылар, үгіз әбек сире ирен тұту бұтарарын ардығар олығда тоқтурын әттілер. Олды болар тұтачылар үйері қабиектерін бол жоғар тұтан бүтерер сұрып тақтыр. Жекушка қораттан сағалан артик ұлыстырғар тие балдар. Оныптан тұту қардыты әбек ақсын арағынай. Оныптан беге білген бұл мұстамыт сылдаты қайдақ болан ерін бардың беге жүлі бет. Оныптан тақсар бапростыры сонны баға рағаты сылжау. Оныптан етінен сеттерін әттіқі аспысыларда білген кеттер жоннор тутуга сыгынак жоннор бары тәңгөлө либиттен бедетекмин баарыбын. Отон сунтарга тутуу булахаккаларга туок каннык үле бара турарын улуу санал камыхыята көрөр истер контроллур. Бүгүн рабочий бөлөк киристеак мар күөлүн эликтергер үлелете. Киристеакка сүйүс биохом местелек культура жетин тутуута тетимнактик бара турар тыы сиригер баарагай объект тыгынча 905 квадратный метре еннак. Культура национальный бырыегынан тутуллар саңа жет олору комплектациялак анал оборудованияннан катчылыылак болуага. Ону теңе ике тес муңунан Джонсон янарыгар сайдарыгар анал эйге олоктонуага. Үлебит героя Владимир Михайлов турур сутунан бу клубут тутулла турар. Оны тоже күннеті мәнна көрі үсті, үлі қамнас,
барар туралыттан отто биги көрөнүөрө бит оннотон же туокто туок биреметигер тутуллан үпкач көрүлөн бүтөн биги бар багара бу. Оттон Маркөлгө осколага сыгыры культурный спортивный комплекс илиге ситен аны күһүн саңа үөрак жылыгар бастагы ылжыттарын көрсүйөгө тутуу сеттон бырганы түмүктенен билигин идитер ситимин тарды үлөтө бара турар. Спортивный нехеле Маркөл нехелеге оннотон же үшүгөй спортивный объект бар болгону көрдүрүлөрө сүйдөгөн эренеби. Жогус нехелек сайдылак эткан өттүнөн эрчиллилек чегин чебдик боларын тугугар тутуу ну улус бейтин бюджетүттен үпкөрөн үлени ыытар манна улуска элбека биеги туппут эребил үлеттердек олоктоо вит терилтете үлени сылжар спортзал бут тогону сылдарга нехелеке оленнен ноботунюна тулу зал он тут тегылтын гылай эргерен уже аварийный состояние ланнон зал бут кип дагана той Букурдук туту булахаккаларыгар күргөмнак үле барар Нюргуяна Карчасова сунтар. Таздойду жонун үлелетер терилтелерген ан нехлене жарыкта болутун комитете анал семинары терен ыттам. Онно мигрант келерин барарын учоттуртан сагалан налогу төлүүргер тие ырытыстылар. Семинарга барыта биехан терилте бересте бителе кытыннам үле ырыныгар олоктоо жон элбиидин уна терилтелер тастан кирби жону мээне үлага албаттарын тухугар илдаркан анал урага таксыбыта. Документ сурулларынан бу сыл олуню хүрбагыс күнүттен таздойду жону кекке салага үлелиллере бабуллуута. Бу маннык семинар быйыл Саха сириттен анал байына жейгі сулуспалы сылжатчылары таңағынан сабынан туттар малынан салынан сәбінен сәбіргелінен қатшер үле тоқтабыт. Барон сирита сағаланнағына тағаста амасына байына жейі бола турар сиригер аттаны. Маны сәрге салаттарға анал экипировканы қарыстыр жилеттары атылағықтара, ошыраттақ партия ұмын хүрбе 5 күнігер дерек келектәқ. Саха сирин жону сергете народ артыгын Айза Решетникованы тиха сулгар атарды. Саха народын фольклорын она тюмелин музыкатын төрттәчи дойду культуратын төлі әулехте музыковед, фольклорист, исторической наука кандидата Айза Решетникова ырхан ырыттан ымын уонугар күнсириттен күрәмите. Таланнах кихи үлетин 1971 сыллақтан Саха аражиятын она телевидениетын хорын концертмейстерінен сағалапты. Маны Ахан Айза Петровна аражиға күйістен оттон телевидениеға сөз бейінтен тақса беріні білімнен тағарбыта. Беге бір кен тұрттар кеуіп бұытынан сын алыбыт. Оны кене үлета бұ музейі оңырын тәрейен қалыр бұты бұ лақан бейіқа сол ес оны беге музыкальный искусствовтын бу үйелерге үйетити болар денети ханада республика бут история тегар культуратын искусствотын сайдыты улакан суулу ии ханларда. Сон салгыбын Алмастах крайга же кергени өйүр элбек кайсалак кин бар болууга ол курдук саңа терилте сокунай састарын сителик оголору өйүр кин ихнен арылыгам. Бутуунан бүгүн үле уна социальный сайды министерстветтин анал бөлөгө миринеге тиен тустаг органы кытта жүрлесте уна саңа арылыктак терилте эбиегин көрдү. Санатан эттекка ыракан түгенге түбеспит ылы уна огону өйүр кин анбастан чурап чыгарылыптам. Онтон сахасирин арга түгер бир бастакынан миринеге арылыга. Ырахан өтөбеспит оголор эре өттүнөн колбор реабилитационный кинур көтөрүлөлөр болгона бу кайыскага болгона инвалид оголорун катары теңөрүлөлөн болар. Вот иелеригер колбурада сүбе ама психологический өттүнөн семейный функция бар болгона этерге алтын любой терапевт келен
тугалах специалисты, которые капсетен себя малан, именно оголор бутон буман МТХ бутон хэп, он не кюрдерёх бутон хэп теннер, тугалах олезер баралларды. Джекерген сылын чарчитынан икетенже хүрбе түет сыл ғымыйттан балаған игардері Джекерген улахан өрөбілдерден федеральный бірайығы үләләтін еқтірам. Бірайық Джекерген арас көлі өнетін сетемнерге тұхуланар, онын сақасырыгер қаз бірді ұлысқа өрөбіл күннерге улахан акциялары тәрі еқтірам. Умнылуват түгеннері үксетер, оны Джекерген сыынастарын қарыстыр тұхуғар ұтылар бірайыққа күттіғын ден ыңыралылар. Білі ұлғығар бүгінгі күнген Аллах тәрәхіне культура дұбарғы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 ғ
төрөпүт көрүүтө стите суок калбы тулайык оолор кытта элбер же келгени муста. Степан Аржаков атынан бүлүүтэгі оғы жетті республикаға тулайы оғылыр күтті өләдер бір тар баққабаттан аркыр жағы социальный терілттенден болар. Келіңіз ұларғы олар екерін өләтін қайысқата олыс кең. Ол күрдік төріппіт көрігіде істейті соғы оғылыр күтті, ғырақан балығын яғы түбәспет жекергеттері онына дұрубиялырынан қатшақта оғылыр күтті өләлігер. Онтон бүгінгі күнге манына сүрбі үз оғы етілдер. Группа их уловила, видели группа сюда вести, а тут чало уловил буквально на берегу на Агастиге на Онорож, а стало и на Онорож. Он туда был на брешине, тогда был на этом берегу, берегу какой идти берегу, берегу Хайсханнан, он уважает эти лехтехте. Он не гадал бы, берегу уловил келекелелер, беле улухта желерига, эбеде жоннор, вертоннеллер, эбеде бессивой семья, приемные семьялар габаралдар. Анегадан оғылар бәлерін олықтарын болалар дейінгі біт. Олы тұқтары кенлерге ұқсыптығы өбітеден бар кенлер болуқа өпшістіраға олады туала жан болан үйлендері керді. Соғыта оғылақ е Маргарита Томская әбей тоғыз оғыны иетен атақтырғар тұру оран білеген ағыз сен әйіға сәбеті болан кейін үләеттергер мақтала мұңыра суық. تو خانه‌ای تخت نه ای تخت نه وقتی شو بلند ملام بیگانه بیه اون گلاب نه تریخ بکی نکرد اون سامی من سنا بر اون تبتی خانه ده اون تبتی بالا خانه وای خسته ولارم لاتن بلین اکی اون ببالدار یینکته Тірәхіні жекерген бұстапқаты кергетті арас мастер кластыр ұтылынылар, манысерге психолог кабинеті итемне дұрубыя кейіне үлеләді. Оғылырған Аллах саратар оңнулар ұтылынылар. Түмікке кейін үлеғеттері итәтчілерінен кенцерт бәләқ ұнылар. Диана Алексеева, Семен Никифоров, Бүлі. Отын намылығығар бейхен 5 сыл бірге олар бұл жекергеттері ғардылатылар. Анна Григорий Эверстафтар бейхен 5, она 5 сылы бейхен сыл бірге олар бұттарынан намнағы зақса делігір честетілер. Жоллау жекергеттері ғражданскай тұрук акталарын сұруер салалта салаячыта сарғылана Азарова ғардылаты, она жекерген келбені ден республика бәлетін Илдархан әғарды сұргун үйрілақ бұхыға майгыға тұттардам. Жекерген политикатын олыққы келдері үлістағы программа анал жағылынан, юбилярдар бүкін олар бұтсыларынан, сыпаратынан бейхен 5 дүхінші қарчынан біремейленділер. Олақ барақсамден біле мүшілі сұрия ачыта қолын Николай Васильевич әппетін көрдік, тоқты кередігілі. Оның маран кені әппет әбет. Үсплошной бұрағын екінен маран қылғы әбет әбет дейбет. Бұл бұғыр. Мен үтіні күтті әбілі әбін, онына үсті долғыр оғы, үсті де айығы тұтып оғы, донор тұтып әсірліға бұғарылылар. Бүгін андой дүрдінен жекерген күніні бәлетілілер. Амман әлеген ұлықты оқтыра сарғыланы онына Тимофей Григорьевтар ұлыз бір кен тұттар ғылынан болалылар. Ұл иеті сарғылана фанасиямна бұйыл республикатағы далбар қотын күрәк қыйлағынан тақсыбыта. Жекерген мәңкерден күсқас итер ферматын тәрен үләләппеттірі түрді сылғар барды. Амманы хилеген лоқтағы әлбі қоғылағы е урбанит сарғыланы рожына бұ бір сатұртағыда республикатағы далбар қотын үкі түгінші үрбі түйет күн күреске сетихиләқті күттаны күйілағынан аттамыда. Сарғыланы фанасиевна жекергенінен кәті қайысты батаримид боланлары бары тәңге үләлілілер. Оның иллен кемнерінда жекергенінен туғалақты қатарылары бит. Бар бірге болам бұт әлбі қасы дейбіт. Әлбі қ
по возможности бирге болгаты бит. Иген раз тохтарга активный отдыхта боллон, тыга табары боллон. Упсайнан беги бой семейный предпринимательдер. Чекерген урбаниттар болар бит бэйтынан. Бо ки олгор улелен аспыт олго желата сүтү хохтахтин өйдө бүлтен мен олгор бун этинне сыраты бин. Саргылана кергенинен Тимофей Дын алтаго амарах түрі пүттірі. Білігін аммаға мәнкер кус қас ферматын тәриен, стихилеқті күләлі қамсы сылджалар. Фермердер кустан қастан ұраты сүйі сылғы қаза еттелер. Оны тағынан қазда сылларын әмөтті қыңырынан жарғыраллар. Маны тәңе ұғыл еті туз бәйтін жарыға әме әлбәқ. Бәйім айыл қабынан сақалы әмтебін. Жоннұры, ұнты білігін солым хоға бәт болан, оның ұлханық жарғытамаппын, олғының барын. Идебинен бе массажис иделахбин инсуллах жаннары элбахкеха көмөлөн турабын олен олот түгөрүлелибин сахалы илбенем тибин Саргылана ие быгытынан хас бирге огатугар ураты истиң сыганы лохтон барысы бүлүр жарыктах үлэхет үтүө жан болаллар Өлөннен ити барбагылла карар дактырыт тотту би оны хайдары ити де курдук ана баппынын болуктагын курдук аныбын Оғылелік тәқтен, үліға ойылы бұтығы қағандығаны қоған кей болындық сұбат дембіт. Олейін оғылыр бұт көп кірер дәқтіреттен деп әбедің күтті әлжанлар. Тәңі ол птицы ферма болуын, ететігәйі болуын, ұңыры болуын, аттар бұт болуын, тәпістің әлжалар. Тысырын бастың ғыла Далбар Хотуна Саргылана Афанасьевна субу күрдуқ күннәті үләгінігер сылджар саңы бір аекторы олыққа келдерәге үләліхәр. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Амма. Қалан ұтын деметін салғыр болаққа бұча асқа хетенлер беттерінен өлөнеріз муға табағанынан қамса атам. Оның жокуызқа өні қанғалас аттынан мұз қамса ағынын бәлетілдер. Бұл күнлерге қораққа оны қорат тағынағын әхленілі әқпуынлар олықты оқтырын қалан ұта ұлын сөпті әқсірдергер, чолан көк қонуға дарқылаққа 202-203 төлбелерге берекке кербәк кетігер. Сөбәлелілер. Соны салғы бұн, сайыңы лағырдарға сыннянын бағалақ оғылару бүгін үттен спехектен әрелілер. Оны түріп бүттер сайыбылы неларын сударстығынай порталын өңе онына өрек салалталарғар берділер. Оғылар бұт көк сайыны туғалақтық атардыңнар дейін түріп бүттер жекузгайдағы өрек салалтатын жетігер лүй күрдік мұсты бұттар. Сайыбылы нені тұтар қосқа кейрәрі бастан тұлуын ұларға анистылар. Яна Нектегаева үс оғытын сұрыттарары ауын тоғыс нөмірді ақ тұлуынға тегісті. Қосы сұғынны бұлырын ұрыттаран қаптар батағым қалыбыра орын бүгін манына кәлдім баға қапсым дем. Бағараллар, конечно, қайын зәнеті жақтырын нады бауында, ұлыса жібәк кәрі. Бүкеріне кабинетка терапевттер сайыбылайынылырын берелдер. Әдерие Анна Евстафьева уола төрдіс қылағы бүтерен әрер, олан оғылыр күтті бодырыстуын, доғырдостын дейін кәскіл лағырға ұйтар болы. Үйіз ағыстың де, еміна әді кәскіл лағыр қаланары. Квотандан дейін бастан мұндық заявленияларды бүт, онтонынна қапсаватық қына платына. Өскөтін кәскіл лағырға уанырға дейірі састақ оғылыру үңірар болақтырына энергетик лағырға 14-тен 17-тілерге дейірі састақ үйренетшілері күйтелілер. Арас мен алақтыр опсая алытта күрдік, онына түрбелі үрбебесті ол қазбелді сменаға месті беттірі. Бүгін төрепіттер өссе сударыстваны порталға сайбыланыларын күтан кебістілер. Оғылырын туғынан білетен ұйдылар. Оғы қаған түрі әбітін, қанны түрі әбітін, қанна олар орын, онына ол кенеттен лағыр ұжы тұлын өп. Бұл ғасырдаңы данайынан ағыз сүйістен тақса заявление келбеді. Бұл сайын оның республикадынан 505 лағыр арылығам. Маныға қайда лағырға байыстыр олырым, басқа сыннен еқтірам. Сыву олыра Краснодарский край бар еқтақтар сәпределі, 900-тен таққағы, әтті 105 оға республика әнағы лағырдарға ғанен еқтақтар, ол сасыновый бор, энергетик, кәскіл, чәбдік. Покровский дыр сол күтігер бар радуга лағырға үстіңмәққа 205 оғыны ұлықтырам. Оғаймақ сыннанар сирен уантан тақса мүлігенге үрімінің саңарда сылжалар. Улахан оттан үрім омуд әте солуайға барар. Түнліктер олар яқтақтар,
кириан кафедра улар яхтах, аннар улар яхтахтар, те он краски им барар. Он алта корпус, вот яр корпус тарабарата ремонна нахтах, илгасылга бассейн мытын эми ремонна нахтах. Бары суға онтан тақсақынуынан уерақ жылай түміктенен осқоларға тияқ чуаран чүгдарығам. Оғылыр уерек өте сайынғы лағырдырға барықтырам. Екатерина Мосова, Стас Потапов, Чекускай. Азия оғылыры нұруттыр керділарынағы ауынюларға сақа сереттен күттіқтақ спортсменнар 90-ніттан сағылан барыта бейін икке арастағына күріққа күтінілар. Оны барытығар 200-тен тақса мәтәлі ұлары сетестілер. Мансерге бұйыл оғылыр қазда сірінен олығығыр Қытайға тие баран зборданылар. Отын білеген боксердар Кабардино Балкарияға, Ингушетияға жарықтын асыл жалылар. Оны сәрге баскетболистар Москваға, кейк боксердар Дагестанға онна үнкі спортығар күттачылар Джокускайға білімненеділер. Оңыларға республика чейін хүрбет өткөріңе барытығар 2 хаманды көміскі. Қаз бірдетігер 370 спортсмені сүмерден ұлықтыра. Ахынырыр күн сүрін сонларын түмен кәпсәті әққа етеннек, чәген чәпдік болын көрсі қадерін.